Frú forseti. Í dag hófst Íslandsmót iðn- og verkgreina í Laugardalshöll. Mín framtíð er vettvangur þar sem fjöldi ungra einstaklinga mæta til keppni og sýna færni og getu hvert í sinni iðn- og starfsgrein. Keppnin er stór liður í því að vekja athygli á og kynna þau fjölmörgu störf sem iðn- og starfsnám hefur upp á að bjóða. Ef við sem samfélag hefðum ekki þessar greinar þá væri vart hægt að ímynda sér hvernig tækninni hefði fleygt fram, því þessi störf skapa samfélaginu gríðarleg verðmæti á hverjum einasta degi. Það er merkilegt að sjá 160 keppendur úr 19 keppnisgreinum sýna færni sína. Undir mikilli pressu, enda 10.000 grunnskólanemendur sem mæta í höllina til að fylgjast með og fræðast þeirra störf. Það má áætla að svipaður fjöldi annarra gesta gangi keppnissvæðin. Þess má jafnframt geta að sigurvegarar geta í einhverjum tilvikum átt von á að fá boð þátttöku í sambærilegri keppni í Evrópu, en næsta Evrópukeppni fer fram í Danmörku. Virðulegi forseti. Það þarf vart að ítreka mikilvægi þess að íslenska ríkið og samfélagið allt styðji við keppnir sem þessar og eflingu iðn- og tæknigreina, enda gríðarlegur ávinningur sem af þeim hlýst. Ég vil hrósa hæstv. mennta- og barnamálaráðherra Ásthildi Lóu Þórsdóttur fyrir aðkomu hennar að keppninni og ég vænti þess að íslenska ríkið styðji áfram vel við komandi keppnir. Ég sendi öllum þeim sem standa að keppninni innilegar þakkir, keppendur, sjálfboðaliðar, fulltrúar félagasamtaka, fulltrúar skólanna og öll hin. Ég hvet hv. þingmenn og hæstv. ráðherra að kíkja við í Laugardalshöll í dag og næstu 2 daga og fræðast iðn- og starfsnám á Íslandi.